ʻOku ou fakatulou atu he talamalu e fonua, kātaki, lotu pea mo e ako, kae ʻatā ke fakahoko atu ʻetau polokalama ko ia ki he pongipongi ni, pea ko e ʻaho 12 eni ʻo Mē, 2003, tau fakafetaʻi kotoa pē ʻi heʻetau aʻusia ʻa e 2023, ʻisa, tau fakafetaʻi kotoa pē ʻetau aʻusia ʻa e faingamālie ko eni. Pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa atu ki he ngaahi nāunau fakaʻofoʻofa ʻo e ʻunivēsi, pea mo hono ngaahi meʻa fakatupu ʻoku tau lavengamonū ai he ngaahi senituli, he ngaahi taʻu, pea ʻoku tau kei lavengamonū ai pē he ʻaho ni pea mo e kahaʻu. ʻOku ou fakatapu atu ki he kakai tupuʻa ʻo e fonua ni, tefito ki he matakali Ngunnawal, ʻa nautolu ʻa Kenipela ni, ʻoku fai atu mei ai ʻa e, pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa heni ki he Taʻahine Pilinisesi ko Lātūfuipeka Tukuʻaho, meʻa heni ko e talafekau lahi ia ʻo Tonga ki ʻAositelēlia ni, pea pehē ki he ngaahi haʻa, kau taki lotu, pea mo e Tonga kotoa pē ʻoku meʻa mai pea mei he ngaahi tuliki ʻo e kolope, talitali lelei kimoutolu ki heʻetau polokalama ni ʻo e Taʻataʻalanga Lepa Loʻau mei he ʻUnivēsiti Loʻau, tau hoko atu heʻetau kaveinga, pea mo Joe Fifita, pe ko Vafilosika, mei he Maʻananga Tonga, ʻi he hokohoko atu ʻema talanoa ki he saienisi pea mo e tui, pe ko e lotu, mo e filosofia pe ako. Pea ʻoku ou fiefia heni ke talitali lelei ʻa Joe, pea na mālie maʻu. ʻIkai te u toe fakalōloa Joe, ʻoku ou fakaʻamu pē ke ke kamata mai pea te u feinga ke fakaʻosi atu e ngaahi fehuʻi naʻa ku fakaʻamu pea u kamata ke u fehuʻi atu fekauʻaki mo e kaveinga mahuʻinga ni naʻa ke talanoa ki ai. Ka te u tuku atu ke ke kamata mai ka ta toki hoko atu. ʻIo, mālō ʻaupito, Pouvalu, pea mālō ʻaupito maʻu. Ka ʻoku ou kole pē ke u fanongo atu pē ʻi he tapu ʻo Suna Fake atu mei he fale, kae nanga Loʻau ʻi he Malueka, kae malava ke toe fai pē ha hoko atu e fakatalanoa, pea mo e talatalanoa ki he anga ʻo ʻeku sio mo e manako ki he ngaahi kaveinga ko eni ʻo e filosofia ʻo e lotu, filosofia religion, kae tau toki talanoa ʻo e vā fehangahangai ʻo e lotu, pea mo e saienisi, ko ia ʻoku ʻiloa ko e faith and reason. Hangē ko ʻeku talanoa kamata mai ʻaki, pea mo Pouvalu ʻi he fakatalanoa ʻi he ʻuluaki polokalama, ko e taha eni ha ʻēlia mahuʻinga, ka mo tala mai lahi, faufaua ʻi he malaʻe ʻo e ako, mo e malaʻe pē ʻo e anga ʻo e fekumi, kae ʻumaʻā ʻi he malaʻe ʻo e siale. Pea ʻoku ʻuhinga pē ia ko e ngaahi kaveinga ʻoku ʻi loto ʻi he ngaahi fakakaukau ko eni, ngaahi malaʻe ko eni, ko e ngaahi kaveinga mahuʻinga lahi, pea ʻoku nau fai e fehuʻi, kuonga kimuʻa, pea ʻoku aʻu mai ki he ʻaho ni ʻoku fai hono fehuʻi, ko e ʻuhinga pē ko e kaunga tonu ki he anga ʻo ʻetau moʻui, ʻa ia ʻoku tau lava ʻiloa mo lahi ʻiloa ʻi Tonga, ko e lotu, pea ko e hangē ko hoʻo, ko e taha e kaveinga mahuʻinga fau ʻi he nofo ʻa tautolu Tonga, ʻi heʻetau tau fafanongoa ʻa e lotu mei he taimi kimuʻa, pea ʻomai ke hake mai ʻa e lotu faka-Kalisitiane, naʻe kaunga tonu pē ʻi muʻa pē ʻa e talanoa ki he lotu, pe ko e realm ʻoku tau māʻolunga ʻi he matelie. Pea ʻi he uike kuo ʻosi naʻa tau talanoa ki he, ʻo fai ha talanoa ki he fakaʻuhinga ko e religion, pe ko e lotu, pe ko ha faʻahinga tui, kae ʻumaʻā ʻa e filosofia, pe ko e philosophy, pe ko e mahuʻingaʻia, ko e filifili ʻi he talanoa ki he ako, mo e ʻatamai. ʻA ia ʻi hono fakahoko ʻa e lea mahuʻinga ʻi he talanoa ki he philosophy of religion, ko e talanoa ki he ngaahi fekumi, mo e fie ʻilo, mo e poto, mo e ngaahi ʻilo meʻa, ke tau ʻalu mo e lotu pe ko ha ngaahi meʻa ʻoku tau tui mo tau pipiki ki ai. Mahalo ko e kiʻi toe fakamanatu pē ki he polokalama naʻe lele kuo ʻosi pea naʻe fakaʻosi ʻa e polokalama mo Pouvalu, ʻa e ʻomai mai fehuʻi ke fai ha sio ki ai, ʻa ia ʻoku kamata tatau he ʻuluaki. Pea ko e ua mo e tolu, ka te u loto ke u toe kiʻi tānaki atu pē ki he fehuʻi naʻe ʻuluaki ʻomai ki he Pouvalu, ʻa e fehuʻi ʻuluaki ko e, naʻe pehē Pouvalu ko e hā e fakakaukau e fuʻu tālanga ke toe lahi ange ai ʻa e kakai kotoa ʻi he ngaahi feituʻu kotoa ʻi ai ʻa e kakai ʻoku nau tui ki ha fakakaukau ʻo ha mafai, pe ko ha tangata ʻoku māʻolunga ange, pe ʻoku nau fakangatangata pē hangē ko e fakatalanoa ʻa e talanoa ʻa e ngaahi ʻilo fakasaienisi ko e ngaahi anga pē naʻa nau sio ki ai, pe ʻoku ui ko e matelie, pe ko e material, ko e ngata pē pea ha meʻa ʻe ova atu ai. Pea hangē ko e lau ʻoku lele leva ʻa e tafaʻaki fakatouʻosi, ngaahi fai ngaahi fekumi, ke lava ke tali ʻa e moʻoni ko eni pe ʻi ai ha ʻOtua, pe ngata mai mei he material, pe matelie, pe ʻi ai ha supernatural, pe ko e manga ʻi ha faʻahinga fungavaka, pe ko ha faʻahinga feituʻu pe ko e realm ʻoku toe māʻolunga ʻi he matelie, pe ʻi ai ʻa e metafisiki, pe ko e supernatural, pe ko e talanoa ki he ʻOtua, ko e talanoa ki he ngaahi miracle, mo e ngaahi meʻa pehē. Ka ko e fehuʻi naʻa ku kamata talanoa ki ai ka ʻoku ou tui ʻi he anga ko ē ʻo e talanoa ʻo e tali ʻo e fehuʻi ko eni, ʻi ai ha ʻoku ou tui ʻe lahi e founga ʻe tali, pea ʻoku faʻa ui, fakaui he malaʻe ʻo e filosofia, ngaahi argument, pe ko e ngaahi fokotuʻunga fakakaukau ke tali e ngaahi fehuʻi ko eni. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi founga, fokotuʻutuʻu e ngaahi tali, ka ʻoku ou tui ʻe lava ke fakahoko. Ko e talanoa ki he fakakaukau ʻoku ʻi ai ha ʻOtua, ʻoku ou tui, meiate au, pe ʻi ai ha sio, ʻoku ʻi ai ha feituʻu pē, pea talanoa pē mei he folofola, ʻoku ʻi ai pē ʻa e talanoa ʻa e folofola pea mo e māpasi mo e saienisi. ʻI he ngaahi taimi lahi, naʻe pehē ʻe he saienisi ko e māmani, naʻe tupu pē ia ʻi he ngata, naʻe eternal, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha kamata, naʻe ʻikai ke ʻi ai hono fakaʻosi. Pea lele mai ai e fakakaukau ia, pea naʻe ʻi ai e fakakaukau ʻi he taimi ni, pea mo e lotu, pe ko e religion, pea hanga leva e kau filōsefa, kau poto Kalisi naʻa nau fakakaukau, nau pehē ko e ʻunivēsi, ʻoku ʻi ai hono kamataʻanga. Ka ko e kamata ko ē ʻo e ʻunivēsi naʻe fai ia ʻe he sino, pe ko e mafai, pe ko e poto ʻi tuʻa ʻi he ʻunivēsi, ʻa ia naʻa nau ui ko e first cause, ko ha meʻa naʻe loki. Ko e meʻa naʻe kosi e meʻa kotoa pē, ka ʻiate ia, naʻe ʻikai ke fakatupu. ʻA ia ʻoku ʻomai fakatapu ko ia, tui ko ia, kau lotu ko ia ʻa e kau Siu, pea ʻomai ʻa e taimi ni, kau ngāueʻaki he Kalisitiane, pea ʻai ke lotu faka-Mosilemi, ʻa e ʻOtua, naʻe eternal, naʻe kosi ia, pea haʻu mei ai ʻene kosi e meʻa kotoa pē, ʻene kosi e meʻa kotoa pē, pe ko ʻene move e meʻa kotoa pē, kae tautautefito ki he ʻunivēsi. ʻA ia ko e taha ia e fakakaukau naʻe puke ia ʻe he filosofia ko ʻAlisitōtolo, naʻa ne ui pē ko e uncaused cause, pea mo e mover, ko e unmoved mover, ko e taha move e meʻa kotoa pē ke to come into being, pe ko e reality, ka ʻiate ia, naʻe ʻikai tuku ke move ia ke hoko mai eternal, ʻi ai pē ia. ʻA ia ko e taha ia e fakakaukau ko e ngaahi argument ko ē ki he existence of God, pea ʻoku lahi e argument, argument ʻoku pehē, tokolahi e argument ʻoku vaivai, argument ʻoku pehē ʻoku mālohi, ka ʻi he taimi mo e kau filōsefa ʻiloa, kau ʻōtoli ʻiloa, kau teolosia ʻiloa, ʻomai ngaahi argument kehekehe, fekauʻaki mo e ʻi ai ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻi ai pē pea mo e ngaahi argument against, ko e fakafepaki ki he ngaahi argument ko ē ʻa e ʻOtua. Naʻe kamata pē ia mei he ʻaho mai ko e kau filōsefa, kau teolosia lalahi ʻo e siasi, kau ai ʻa ʻAkositino, ko Sangato, Saint Thomas Aquinas, ʻiloa pē. Pea aʻu mai pē kau filōsefa mai ki mui mai, Immanuel Kant, pea mo Kierkegaard, naʻe ʻi ai ʻenau ngaahi move ki he ngaahi faʻahi. Ue, naʻa nau poupou, pea naʻa nau toe hanga ʻo toe fakaʻāʻā ʻa e ngaahi argument ki muʻa. ʻA ia te u lava pē ke kamata fai kiʻi argument nounou pē, ʻoku malava ai ke hanga ʻo tala mai, hangē pē tuhu ʻoku ʻi ai ha ʻOtua, ē? ʻA ia ko e ʻuluaki kiʻi ko e cosmological argument, ko e kalanga argument, ko e taha e ngaahi argument naʻe ʻohake ʻe he taha ko eni ko e kalanga pea naʻe talanoa pē ki he ʻi ai ʻa e kosimosi pe ko e ʻunivēsi mo e ngaahi langi mo e ngaahi meʻa kotoa. Ko e ʻuhinga ko ʻene ʻi ai ʻa e complex ʻoku, ko e meʻa naʻe ʻilonga naʻe tupu mai, ʻoku nau pehē, ko e meʻa ko eni, pe ko e foʻi māmani, ko e ʻunivēsi, naʻe ʻi ai e meʻa naʻe fakatupu. Pea naʻe ko e argument ʻoku pehē, ko e meʻa kotoa pē naʻe kamata ke tupu, pe naʻe tupu mai, ʻoku ʻi ai e meʻa naʻe fakatupu. ʻA ia ko e ʻuluaki ia, ko e premise ʻuluaki ia. ʻA ia naʻa nau ngāueʻaki e syllogism pe ko e ngaahi foʻi argument ko ia. ʻOku ui ko e deductive, ē? ʻA ia naʻa nau pehē mai, ko e hā pē ha meʻa naʻe kamata ke tupu mai, tupu mai, naʻe ʻi ai e meʻa, e agent, pe ko e tokotaha naʻa ne fakahoko ʻenau fakatupu. Sai, ʻenau premise ua, ʻenau fokotuʻu fakakaukau ua, mai, ko e ʻunivēsi naʻe kamata ke fakatupu. Pea naʻe tupu mai. ʻA ia ko e universe came to exist. ʻA ia ko e tolu leva, ko ʻenau conclusion, pe ko e fakakaukau naʻa nau deduce, pea mei he ongo foʻi premises, pe ko e foʻi statement ʻe ua ko eni. Talamai leva, therefore, ko e ʻunivēsi naʻe fakatupu. ʻA ia ko e ʻuluaki, ke te fakamanatu ko e premise ki talamai, ko e meʻa kotoa pē tupu mai, naʻe ʻi ai e taha naʻa ne fakatupu pe ko e agent naʻa ne fakatupu. Hono ua, ko e ʻunivēsi naʻe tupu mai. Pea ko hono tolu leva, talamai therefore, ko e ʻunivēsi naʻe fakatupu. Sai. Ko e argument ko eni, kimuʻa ia pe ko hai ko e taha naʻa ne fakatupu, pe ko hai agent naʻa ne fakatupu, ko e hangē ko e lau ko e foʻi argument makehe ia ki he argue, ko e agent ko eni, pe ko e uncaused cause ko eni ko e ʻOtua. Hangē pē ko e naʻe talamai ʻe ʻAlisitōtele ʻi he taimi kimuʻa ia. Ka ʻomai ai ki he kau filōsefa kimui mai, naʻa nau tohake ʻo nau toe hanga ʻo talaki e ngaahi fakakaukau ko eni. ʻa e ko e taha e ʻākiumeni, ʻa ia ko e cosmological argument. Ko e talanoa ko ē ki he saienisi ʻi he fakahū mai heni naʻe ʻi ai e ngaahi fekumi saienisi, pea naʻe hāʻele ʻo tokoni pē ia ki heni. Ko haʻanau toki ʻilo ko ē ʻi heʻenau ngaahi fakaʻata he, mahalo ko e Hubble telescope naʻa nau sio ʻilo, ko e meʻa ko ē pē ʻoku nau ʻunu ke nau mavaʻa, ke nau mamaʻo ʻa e foʻi senitā naʻe ngali naʻa nau kamata mei ai. Ko e talanoa ki he fakaʻata ki he langi, hangē ʻoku uniform ʻenau ʻalu fakataha. Hangē pē ko e taimi ia ʻoku fakaʻata ki ha toku vai nai, ʻoku fakaʻata. Ke tau sio ki he ngaahi teau, ʻalu ki he feituʻu kotoa pē, mavahe mei he feituʻu naʻe kamata ai pe naʻe tō ai ʻa e kiʻi foʻi maka ko ē he vai. ʻA ia pehē ai ʻa e sio ko ē ʻa e kau saienisi ki he ʻunu ko ē ʻa e ngaahi bodies outside ko ē ʻi māmani, ngaahi heavenly body, ē, pea naʻa nau sio ki he feituʻu ʻa e ngaahi palaniti, ngaahi maka kātoa, nau ngaahi ʻunu, hangē nau hanga ʻo fakakaukau, nau kamata ʻi he feituʻu. ʻA ia ʻoku ʻohake ʻe he fakakaukau ko ē, ko e Big Bang, pe ko e Big Bang Theory. ʻA ia te au, hangē ko e tala fakakaukau. Ko e Big Bang pau pē, pau ko e kamataʻanga ʻa e Big Bang, mahino mai pē naʻe ʻi ai e tokotaha pe ko e agent naʻe hanga ʻo kamataʻi e Big Bang ko eni, naʻe hanga ʻo ʻai ki he Big Bang ko eni, he ʻoku ʻikai ke reasonable, logic, naʻe ʻohovale pē mei he noa, ko bang. ʻA ia, bang, pe ko e taha naʻe hanga ʻo, ʻa ia ko e taha ia ʻa e cosmological argument, ko e argument ia ʻa e ʻOtua, pe ko ha maʻa ke malumalu ke poto ai. Ko hono ua ko e ontological argument, ʻa ia ko e talanoa ki ha faʻahinga fefefi. ʻI he ʻaho ko ē ʻoku tau talanoa ʻi he filosofia, ʻoku tau assume e meʻa ko ē ʻoku ʻi ai, pea unless ʻoku prove otherwise, ē, pe ko hono falsify ha ngaahi fakakaukau, pea ʻoku ʻi ai e ngaahi talanoa ʻi he saienisi, ʻi he multiverse, pe ko e fele ngaahi universe, pea ʻoku ʻi ai e universe ʻe taha perfect ki he meʻa kotoa ai, pea ʻoku ʻi ai e, ko e ʻuhinga ko e possibility, ʻū meʻa ʻoku malava. Ko e ʻuhinga ko e malava ʻa e meʻa pehē, ʻoku nau fakakaukau leva. Ko e ʻuhinga pē ko e malava, totonu ke ʻi ai e meʻa pehē, ko e leva naʻa nau ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa pehē. ʻA ia ko e taha e ngaahi fakakaukau fakafilosofia, fakalosika. ʻA ia ʻoku kau ai e fakakaukau ko e ontological argument. Pea ko e meʻa ko e tau pehē ko e meʻa kotoa ʻi he māmani ʻoku lahi e ngaahi meʻa ʻoku imperfect, ko e imperfect, tau pehē ko e meʻa, ko e matai, mo e haka, mo e meʻa ʻikai ke sai ha faʻu, ʻa ia ʻoku nau pehē ʻoku nau tuhu leva ʻi he anga fakakaukau ʻa e kau tangata ko eni. ʻOku ʻikai ke perfect e māmani. Ka ko e ʻuhinga ko e ʻikai ke perfect e māmani, mo e perfect e tangata, mo e perfect e kau taki, mo e perfect ʻa e meʻa. Pau pē ʻoku ʻi ai ʻa e faʻahinga meʻa ʻoku perfect pe ʻoku haohaoa taʻetoe ia. Ka ko e ʻuhinga ko ʻenau fakakaukau ʻoku ʻi ai ʻa e perfect being, pe ko e being ʻoku transcend e meʻa kotoa pē, pea mamahi hono perfect pe ko hono tonu fakaʻasi ʻi he meʻa, pea naʻa nau ʻohake e fakakaukau ʻe malava ko e being ko eni, ʻe malava ke tokotaha pē. Pea ʻoku ʻikai ke fakatupu, pea hangē ko ʻenau lau, pea toko ua. Pea ke ʻi ai e meʻa ke lava fakafaikehekehe e fakakaukau ko eni. So, ia maua kuo pau ke ne ʻikai ke maʻu ʻa e meʻa ʻa e tama ko ē ke lava fakafaikehekehe. Pea ko e ʻuhinga ko e lack ko eni, pea ko e foʻi meʻa ko eni ʻoku siʻisiʻi ange ʻi he tokotaha, pea ko e perfect being, tokotaha. ʻA ia, ʻoku ʻi ai e fakakaukau, pau ke tokotaha pē perfect being, pea kapau ʻoku perfect ʻikai ke lava ha meʻa. Pea ko e fakakaukau ʻikai ke lava. Naʻe ʻikai ke fakatupu, kapau ʻe fakatupu ia mai, Ko e tokotaha naʻe fakatupu e fefine ko ia, ke moa pefe ʻaki e fefine ko ia, ʻa ia ko e foʻi fakakaukau ko eni, ʻi he ontological ka ki he ʻomai leva ko e perfect being ʻoku tokotaha pē. Ko e ʻuhinga ko ia ʻa e perfect ʻi māmani, ko e meʻa ʻoku imperfect, so there must be a perfect being ʻoku exist. ʻA ia ko e meʻa ʻoku transcend, ʻo hangē pē ko ʻetau vakai ʻo fanongo ʻi hono fakatalanoa ʻa e ngaahi natula ʻo e ʻOtua, ʻa ia ko e taha eni e ngaahi ʻākimeni pehē ʻoku hiki ai ʻetau fakakaukau ʻi he ʻOtua. Ko e tolu leva, ko e teleological argument, ko e teleological argument, ʻoku argument mei he design. Ko e ʻuhinga pē ko ʻetau sio ki he meʻa ko ē ʻi māmani ʻoku fakaʻofoʻofa, beautiful, pea ʻoku wonderful, ʻoku sio ki he ngaahi langi, ʻoku sio ki he ʻao, ʻao, kalasi kehekehe, ʻoku sio ki he langi, ʻoku sio ki he ngaahi fuʻu. Ko e meʻa ko ē ʻoku fakaʻofoʻofa ko ia naʻe faʻu ai he kau filōsefa, teolosia, ʻo e ngaahi kuonga kimuʻa, ʻo e taimi ʻo Kalaisi, ko Saint Augustine, ko Augustine ʻo Hippo. Naʻe faʻu ai e ngaahi maau, fakaʻofoʻofa ko eni, pea taha e ngaahi maau, ko e ngaahi fakaʻofoʻofa, ko e faʻu, ko e creation, ʻoku ne hanga ʻo talaki ʻa e langilangi ʻo e ʻOtua. Pea hangē ko Tōmasi, Tōmā ʻAkino, naʻa ne faʻu pea mo e ngaahi talanoa fakaʻofoʻofa, ngaahi maau, pea ko e ʻuhinga ko ē ʻoku sio ki he fakaʻofoʻofa, ngaahi natula, pea naʻa nau ʻilo leva ko e ngaahi meʻa fakaʻofoʻofa ko eni, ʻe pau naʻe ʻi ai e Creator. ʻOku toe māsila, mataotao makehe, ke ne fai ʻene foʻi faʻu ko eni. Ko e taha e ngaahi fakakaukau ko eni, naʻe kamata pē ʻene haʻu mei he kau filōsefa Kalisi ko Palato pea mo ʻAlisitōtolo. Pea naʻe lele mai ia ʻo aʻu mai ki he ngaahi taimi Kalisitiane, naʻa nau haʻu ʻaki kātoa e ngaahi fakakaukau, fakaʻofoʻofa ʻa māmani, langi, māhina, mo e meʻa kotoa pē. Faingataʻa ke fakamatala, naʻa nau pehē leva, naʻa nau attribute ia ko e faʻu ʻOtua, pe ko ha being ʻoku makehe ange. Naʻe toki aʻu mai ki he taimi, naʻe senituli mai kimui, ʻo kamata leva ʻo fakafepakiʻi e fakakaukau, ko e argument ko eni ʻa e tangata filōsefa ʻiloa, ʻo tohi ʻiloa ko eni, ko David Hume, ē? Pea ko e talanoa ki he fakaʻofoʻofa ko eni, kapau ʻe ʻi ai ha ngaahi fakaʻofoʻofa pehē, ʻoku totonu pē ke nau ʻilo naʻe ʻi ai e tokotaha ʻākiteki, tokotaha faʻu māsila fau, ke ne lava faʻu ʻa e ngaahi meʻa fakaʻofoʻofa pehē. ʻO pehē ke tau talanoa ki he ngaahi lao ʻa natula, ko e ngaahi ngaʻunu ʻo māmani, e saienisi, e siologia, e ngaahi malanga kotoa ko ia, naʻa nau fakaʻofoʻofa mo ia, ko ʻenau, naʻe ʻi ai e tokotaha kehe, poto makehe, ʻilo makehe, mafai makehe, ivi makehe, naʻa ne fai hono ʻākiteki, hono fai hono ngaahi meʻa. Ko e mahalo kapau ʻe ʻi ai ha fakatātā lelei, ko e fakatātā lelei, ko e fakatātā ki motu. ʻIkai ha taha nofo ai, ʻikai ke nofo ai, ʻikai ha faʻahinga meʻa ai, ka pehē pē ko e motu, ʻikai ke nofo. Pea tau sio ki he foʻi maka naʻa tau fakapunga pē. ʻI heʻene ʻoku tui ka tau sio ki ai, ʻikai ke tau lava fakakaukau, ʻoku ʻi ai ha tokotaha, ko e ngaahi fakanatula pē, ke tā mai he peau ha foʻi maka pehē, ha nofo mai ki he feʻaki. ʻOku ʻi ai pē ngaahi fakamatala, ko e ʻuhinga ko eni. Pea kamata ʻetau toe lele ki he motu ko eni, ki matatahi he motu ko eni, ʻo tau sio ha kiʻi uasi ʻoku lī ai. ʻIkai ke tau fakakaukau tatau ai pē ko e meʻa pē ʻa natula mai naʻe tātā mai pē he peau, vilo, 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 maka, mo ha kiʻi limu, ʻo tupu ai e kiʻi uasi ko eni. Ko e momeniti pē tau sio ki he kiʻi uasi, ʻalu atu leva fakakaukau, naʻe ʻi ai e tangata ʻi ai, pe naʻe ʻi ai e tangata ʻatamai poto ʻo māsila, naʻa ne faʻu e kiʻi uasi ko eni. So, automatic pē, ʻetau fakakaukau, naʻe ʻi ai e creator, pe ko ha engineer, pe ko ha tokotaha ʻatamaiʻia naʻa ne ngaohi e uasi ko eni. ʻIkai ke pehē ko e uasi ko eni naʻe, ko e tupu pē mei natula ke vilovilo ʻo tā ʻo haʻu ai ʻosi e taʻu ʻe lau afe pea tupu hake e uasi. ʻOku complex, complicated hono fīnisi loto e uasi, mahino mai naʻe design. ʻA ia pehē pē ʻa e kau sio ki māmani, mo e sio ki he kau filōsefa ʻiloa ko eni kuohili, naʻa nau sio ki he complex mo e beauty, pea mo e fakaʻofoʻofa ʻo e māmani, mo hono ngaahi nāunau, mo hono ngaahi hēvani, mo e ngaahi nāunau. Pea naʻa nau ʻilo leva ʻi ai e architect, pea naʻa nau fakaʻamu ke nau divine architect, naʻa ne hanga ʻo fai e faʻu ko eni. Ka ko e niʻihi pē ʻa e argument ʻoku kamata ko e konga kimui ʻo e talanoa ki he filōsofia lotu ka faith religion, ʻe fai e ngaahi talanoa ki he argument lalahi, ki he existence of God, pe ko e ʻi ai ko ē ʻa e ʻOtua. Mahalo ko e konga ʻuluaki pē ia ʻe Pouvalu, ko e hanga ko ē ki tānaki ki he fehuʻi ko ē naʻe fehuʻi au pē he ko e hā e sio, tau ngalanga ʻa e ʻOtua. Ko e ngaahi argument ko eni ʻoku tuhu ʻi he ʻOtua, hangē ko ʻeku lau, ʻe depend ʻi he argument ni mo hono ngaahi premises, kapau tonu e ngaahi premises, tau lava tau ʻoku valid pe ʻoku sound e ngaahi argument ni, ka ko e meʻa ke tau tuhu pau atu ʻoku absolutely true ʻoku ʻi ai e ʻOtua, ko e ngaahi meʻa fakafoʻituitui ia, ʻe lava leva ke ʻunu mai e ngaahi argument ʻi he personal, pe vā fakafoʻituitui, pea mo e ʻOtua, ke te lava leva ʻilo, pea mo e experience ia. Hangē ko ʻeku lau ko e ngaahi kātaki ʻa e tau talanoa ʻo lava ki mui. Ko e introduction pē mo hono toe kiʻi tānaki atu ki he tali e fehuʻi naʻe ʻomai ko ē ʻi he uike kuo ʻosi ʻa Pouvalu, pau ke tānaki ka toki hoko atu, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, Mafilosika, ko e tānaki mahuʻinga mo hoʻo toe hanga ʻo toe fakamahino mai ʻa e fakakaukau ki he fakatupu, pea mo e anga ʻene fekauʻaki pea mo e ʻOtua, he ko e fehuʻi foki ia ʻa e talanoa ki he kehekehe ko ia, pe ko e felāveʻi saienisi pea mo e tui, pe ko e faith mo e science, pe ko e mo e filosofia mo e ako. Kau foki ia ʻi he meʻa mahuʻinga, ʻoku kei tālangaʻi lahi pē, pe naʻe ʻa e meʻa ko e foʻi ʻunivēsi ʻiate ia, pe ko e fakatupu. Pea ko e hanga ʻo fakaʻasi mai ʻa e ngaahi tuliki, mo ke fakamamafa mai, ʻoku matamata ko e tuʻu ko ē ʻa e foʻi māmani mo e meʻa kotoa pē naʻe fakatupu ʻe he tokotaha, ē? Tui kuo ke ʻosi hanga ʻo toʻotoʻo mai, ʻo fakahoʻata mai ʻa e ngaahi fakakaukau, hangē ko e fakakaukau ki he evolution, ē? Ko e ngaahi fakakaukau foki ia ʻoku nau tuʻu ʻo fakafehuʻia ʻi he tafaʻaki ʻe taha, ʻenau fekauʻaki mo e fakakaukau pe naʻe ʻi ai e tokotaha naʻa ne fakatupu kitautolu mo e ʻunivēsi. Pea ko e ngaahi fehuʻi fekauʻaki mo e ʻi ai, ngaahi fehuʻi fekauʻaki mo ʻetau meʻa. Pea ʻoku lahi, naʻa ke ʻosi hanga ʻo talanoa mai ʻa e ʻuhinga ki he tupu mai e foʻi māmani, ē? Ko e Big Bang Theory. Ko e ngaahi fakaefananga, ko e fakakaukau ʻo e DNA, mo e tālave. Pea ko e anga mai ʻo mahino ʻaupito. Ko ai pē ʻoku toe tānaki atu pē ʻe Vafilosika ke ke naʻe ongo fehuʻi ʻe ua naʻa ku hanga, naʻe toe ke u hanga ʻo ʻoatu. Ko e fehuʻi ʻe taha, ko e, mei heʻeta polokalama fakaʻosi, ko ʻeku fehuʻi pe ko e hā hoʻo vakai ki he tuʻunga ko eni ʻoku ʻi ai hoʻo fakatotolo, hoʻo sio ki he mahino ko ia, ki he kaveinga ko eni, pea mo hoʻo sio ʻi he kuohili ʻoku ʻi ai ha liliu, ʻoku ʻi ai ha toe makehe ange, ko e ʻuhinga ko e fakatotolo ko eni ʻoku ke fai, ko e fakatotolo ʻoku ke fai ʻi he lau. He ko e fehuʻi, ko e ngaahi vakai ko eni ʻoku ke fai, ko e hoko atu pē ia e meʻa naʻa ke tui ki ai ʻi he tafaʻaki pē naʻe, ʻi he fakakaukau hangē ko e taha fakatupu. Pe ʻi ai haʻo hanga fakafehuʻia e fakakaukau ko eni mo hoʻo ʻi he lolotonga totolo pea ke toki toe fakapapauʻi ange he ʻaho ni naʻe fai māmani ia mo kitautolu, ē? Ko e fehuʻi ʻe taha, ko e fehuʻi ʻe taha naʻa ku fai atu kae tuku pē ia, te u ʻoatu pē fehuʻi ko ē, ko e fehuʻi ʻe ua makehe, ʻio, ʻio, ʻoatu pē fehuʻi ko ē tānaki mai ai ʻe Vafilosika ʻa ia naʻa ku lave ki ai, ʻoku toe ʻeta miniti ʻe 15, sai ʻaupito pē, ko e ʻuhinga ko e fatongia ko ē ʻoku ke, ʻikai te u fakafoki atu, ē, ke fai mai pē e fehuʻi ko ē naʻa ku toe ʻai atu, kau fakakaukau ki he ʻū fehuʻi ʻe ua makehe ka ʻikai pea te ke hoko atu pē ko ia. Mālō ʻaupito. ʻIo, mālō ʻaupito ē, ʻo au ka, hangē ko e fakakaukau ko e ngaahi argument, ngaahi fakakaukau, tatau pē fakakaukau ke poupou ki he pea māmani, naʻe kamata, kae ʻumaʻā e ngaahi fokotuʻu, ngaahi poupou fakafepakiʻi. Te tau ui ko e ngaahi objection, pe counter argument, hangē ko e ngaahi argument, talanoa ki ai. Naʻe ʻi ai e ngaahi liliu, lahi e ngaahi liliu, pea naʻa ku lave ki muʻa, hangē ko e taimi ʻe fakakaukau ai e kau saienisi, ko e māmani, naʻe determine pea naʻe tupu haohaoa, ʻikai ke kamata, ʻikai ke ʻi ai pē. Pea naʻa ku pehē ko e Ka ko e manatu ko e ʻi ai e kakai, ko e kau filōsefa, naʻa nau piki ai, pea naʻe kau filōsefa, naʻe ʻi ai ʻenau ngaahi tui kehe. Ka ko e niʻihi naʻa nau tui ko e eternal, naʻe ʻi ai pē ka taimi, naʻa nau ʻunu ia hangē ko e tokotaha ko ʻAlisitōtolo, filōsefa ia pea mo Palato, naʻa na ʻunu he anga naʻa na sio ki he ngaʻunu ko e fakakaukau, ka ne he, ʻoku totonu pē ke ʻi ai, ko e meʻa ko e meʻa ko e cause, meʻa ko e fofoa mai, fakatupu mai, kamata, kamata ke kapau naʻe ʻi ai e agent, ko ha sino, ko ha ivi, naʻa ne hanga ʻo fakatupu mai, meʻa ko e tupu mai māmani. Ko hai naʻa ne fakatupu ʻa e foʻi agent, ko e tokotaha ia, kapau te tau fai mai pē. Ka kapau leva naʻe ʻi ai e tokotaha naʻa ne fakatupu, ko hai naʻa ne fakatupu e tokotaha ko ia, naʻa ne fakatupu e tokotaha ko ia, naʻa ne fakatupu ʻa e meʻa ko e ʻunivēsi. ʻA ia kapau ʻe fakahoko leva e fakakaukau, ʻe ʻalu ki holomui, pe ko e, pe tau ʻalu leva infinite regress, ʻalu ki holomui, pe ʻoku contradict ia pe ʻikai ke lava ke tonu, ʻoku ʻi ai ha meʻa pē. Kapau te tau talanoa ke tau fakatonu ia, tau kau infinite regress, ʻalu ki holomui. ʻA ia, pau naʻe ʻikai hano kamataʻanga ʻo mai, pē ia, ʻe faingataʻa ke tau arrive tautolu ʻi ha today, pe ko ha kuonga ko eni. Kapau te tau fakakaukau leva, kapau ʻe taʻengata mei he kamata, ʻe faingataʻa ke tau ʻalu. ʻA ia ko hono toe fakalea, timeless, ʻikai leva ke lau ko e taimi, ki ha taimi naʻe fuofua ai ʻa māmani, naʻe kamata ʻa māmani, pea naʻe aʻu mai ki he state ko eni ʻoku tau kau ki ai. ʻA ia ka tau ngāueʻaki, tau ʻomai ʻa e tau talanoa ki he logical ʻo e fakakaukau, te ta ʻilo kotoa pē ʻoku feila, pe ʻoku ʻikai ke malava ke poupouʻia, pe fakatokia, Filosika ʻoku ou fie hū atu, ē? ʻEva Filosika ʻoku ou fie hū atu mahalo ko e mahino hoʻo toe tānaki mai ko ia ki he fakakaukau naʻa ku lave atu ki ai, ka ʻoku ou manatuʻi ʻa e foʻi fehuʻi ʻe taha, ʻoku ou fie ʻoatu pē au ia ko e ʻuhinga ʻe mahuʻinga ke talanoa ki ai. Ko e fehuʻi ʻe taha, kapau e fehuʻi ko eni naʻe fakatupu, ē, kau toe tānaki atu ai ke tānaki mai ai ko e. Kapau tau pehē, ko e meʻa kotoa pē naʻe fakatupu. Pea ʻoku tau ʻilo e ʻū meʻa naʻe fakatupu ʻe he tangata. Ē? ʻOku ke pehē nai ʻoku tonu ʻetau aofangatuku ki he meʻa kotoa pē naʻe fakatupu ʻe he tangata, hangē ko e fale, ko e kā, mo e hā fua. Pea tau hanga leva ʻo tohoʻi mai e foʻi aofangatuku mei ai pe ko e foʻi conclusion ʻo pehē, kapau ʻoku ʻi ai e ʻū meʻa pehē ʻoku fakatupu he tangata. Ko ia ai naʻe ʻi ai e tokotaha naʻa ne fakatupu ʻa e tangata mo e toenga ʻo e natula. Ē? Ko e meʻa foki ʻoku tau ʻiloʻi, ko e ʻū meʻa ko eni ʻoku fakatupu, ko e ʻū meʻa naʻe fakatupu he tangata. ʻA ia ko ʻoku tau ʻiloʻi pau, ē? Pea tau aofangatuku leva, tohoʻi mai leva e foʻi generalization, ʻo pehē, ko ia ai ko e langi, ko e laʻā, ko e tangata, mo e meʻa kotoa pē ʻi natula, naʻe fakatupu ia ʻe he tokotaha. Ē? Ka ko e meʻa ʻoku ou fie tānaki atu he foʻi. Ko e ongo meʻa ko eni ʻoku na kehekehe, ko e fakatupu ʻo e ʻū meʻa ʻoku tau ʻilo ki ai, pea tau taukeiʻi. Pea mo e fakatupu ʻo e ʻū meʻa ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ki ai mo tau taukeiʻi he ʻuhinga, ʻoku teʻeki ai ke tau sio tautolu ia ʻi ha ʻOtua ʻoku ne fakatupu e ʻū meʻa ko eni mo kitautolu. Ka ʻoku tau ʻoatu ʻetau foʻi fua ko ē ki heʻetau lava fakatupu e ʻū meʻa ʻo ʻai kiate ia, ki he tokotaha ko ia. Ē? Ka ʻoku ou fie tuku atu pē ke ke tānaki mai ai ʻEva Filosika, mālō. ʻIo, mālō ʻaupito e Pouvalu, fakakaukau ia. Pea mahalo kapau naʻa mou fakaʻamu ke talanoa ko ē ki muʻa, fakaʻamu ke talanoa ki he māmani, ko e anga fakakaukau e filosofia, tau kunu pē ia ngaahi realm, pe ko e ngaahi feituʻu. ʻA ia te tau talanoa ki he matelie, ko e tau talanoa ki he material, ko e kau materialist, te nau talanoa ki he meʻa ʻi he māmani, ʻa ia ko e saienisi, ʻoku reduce ke ʻalifo pē ki he matter. Te tau pehē ko e fakakau. Ko e saienisi, ʻa e meʻa naʻe ngāueʻaki ko e ʻātomi, ko e hā, meʻa ko e tau pehē naʻe reduce ki he matter, ʻa ia ko e matter. Pea nau talanoa, meʻa ʻoku ki ʻolunga, ʻa ia, tau pehē, tau ki he realm, pea nau foʻi step, feituʻu ki ʻolunga, ʻoku lava ʻo tānaki e ngaahi meʻa, ʻoku tau fāfā pē taimi ʻoku ʻikai ke tau ʻilo. Ka taimi lahi leva ʻoku ko e ngaahi meʻa ʻi he fakakaukau. Pea ko e ngaahi ʻēlia ko ē ʻoku fai ai e fakatātā ko e saienisi, pea mo e kau filosofia, ko e kau saienisi, mo e kau kama, mo e piki ki he faith. ʻA ia ko e fakakaukau he ko e fakatātā Pouvalu, ko e meʻa māmani, naʻe ʻi ai e tokotaha naʻe, ʻa ia naʻa ku talanoa ki ai kimuʻa, naʻe fai ai ʻe ʻAlisitōtolo ʻa e ui ko ē ko e cause and effect, ko e meʻa naʻe cause ha ko e fai meʻa naʻe hoko, ko e ngaahi cause kehekehe fā, four causes, maʻa nau talanoa kimuʻa. ʻA ia naʻa nau sio ki he meʻa māmani, pea nau sio leva ki he meʻa beyond e māmani, ʻunu leva ki he ʻatamai, huhu, pe ko e fakalosika, ngāue pē ʻa e logic, ke nau hanga leva ʻo deduce. Ko e meʻa ko e tape, ʻE anga sio kau filōsefa, pea mo e kau ʻAlisitōtolo, pea mo e taki mo e sio. Naʻe ʻi ai hono cause. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia, tatau pē meʻa ʻoku tau sio ki ai, mo e ngaahi meʻa ʻoku tau ala ki ai, meʻa kotoa pē, naʻe ʻi ai hono cause. Naʻe ʻikai ke pehē mai ʻAlisitōtolo ia, ko e agent ʻoku ne cause meʻa ko ia, ko e entity ʻoku ne cause ngaahi meʻa ko e ʻOtua. Ko e meʻa pē naʻa nau identify fakalōsika, ʻoku ʻi ai e meʻa naʻa ne fakatupu ʻa e ngaahi meʻa ko ē. Pea tuku leva ai ʻenau pehē, kapau leva naʻe ko e fuʻu ʻakau naʻe fakatupu, fakatupu ia mei he fetela ʻakau, ʻakau naʻe fakatupu mei he foʻi ʻakau. Pea ʻalu leva mei ai e tokotaha naʻe fakatupu e fuʻu ʻakau. Tau pehē ko e kiʻi uasi, naʻe ʻi ai e tokotaha naʻe ngaahi uasi, naʻe ngaahi uasi, ka fakalūkufua leva naʻe ʻi ai e tokotaha naʻe design mo ne fokotuʻutuʻu e ngaahi uasi. ʻO ʻalu hoko ko e uasi. ʻA ia ko e ngaahi fakakaukau naʻe maʻu ʻe ʻAlisitōtolo, pea nau aʻu ko ē ʻo nau talanoa leva ka fēfē leva ʻa e ʻunivēsi. ʻI ai e ʻunu ʻa e talanoa ʻa ʻAlisitōtolo, ʻa ia ko e talanoa ʻi he filosofia, kau filōsefa naʻe pehē, naʻe ʻi ai ʻa e tokotaha naʻa ne kamata hono move, pe ko hono hanga ʻo create ʻa e meʻa kotoa pē, ka ʻiate ia, naʻe uncaused, naʻe ʻikai ke move ia pe faʻu ia ha taha. Ko e fakalea ko e tokotaha ia, naʻe ʻi ai pē ia. Ko e anga maheni atu, naʻe eternal pe naʻe ʻosi ʻi ai, ʻikai ke ʻi ai hano tupanga. Pea mei ai, ko e fakatupu e meʻa. ʻA ia ko e fakakaukau ko eni, ko e fakakaukau filosofia, pea haʻu leva fakakaukau mo e kātoa e talanoa ki he folofola. Ko e fakakaukau tatau ia ʻoku fakaʻapaʻapa e folofola, pea ko e kakai faith, pea mo e kau filōsefa. Filōsefa ko ʻAlisitōtolo, ko e talanoa folofola mai ʻi he kamataʻanga, talanoa ʻi he kamataʻanga. Filosika, ko e kiʻi tānaki atu. ʻEva Filosika. Ko ia. ʻIo, ko ʻeku tānaki atu ʻeku mālie ʻo anga ʻo veteki mai ia ka ʻoku ou fie tānaki atu. ʻA ia ʻe malava ke tau pehē. Ko e fetalanoa ko ē he ʻū four causes. Hono toʻo atu ko ē he kau tama ʻo ʻai ki he meʻa kotoa pē. ʻE malava ke tau pehē ko ʻene foʻi hiki ko ē ʻa e ʻalu e talanoa ia ʻa e four causes he taimi ko ia. ʻOku ʻikai ke tau toe talanoa tautolu ia he saienisi, ka ʻoku tau talanoa tautolu he tui. ʻI heʻene ʻalu ki he unmoved, pea mo e moved creator. ʻA ia ko ʻeku ʻuhinga ʻoku pehē. ʻOku tau fai ʻaki e foʻi talanoa ko ia naʻe ʻi ai e meʻa naʻa ne fakatupu, pe ko e tisaina, pe ko e tokotaha, ʻaki pē ʻa ʻetau fakamāuʻi ʻaki ʻa e hala fakakavakava, ʻoku ʻi ai hono material, formal, efficient, pea mo e final, ē? ʻA ia, tau pehē nai ko ʻetau foʻi fakamatala ko ē ki he ʻunivēsi. ʻOku matamata ko ʻetau hiki atu e foʻi fakamatala ʻoku tau empirically experience, mo fakapapauʻi, ʻo ʻai ki he foʻi meʻa, ʻo hangē haʻatau hilifaki ʻi he tui. ʻOku ke pehē ko e foʻi tui ia, he ko e ʻuhinga foki he ʻoku ʻikai ke lava ʻo fakamoʻoniʻi mai ʻi he talanoa fakasaienisi ʻa e foʻi fakatupu ko ia, ka ʻoku tau hanga pē ʻo ʻoatu e foʻi fakatupu ʻo e talanoa e four causes ʻi he meʻa ʻoku tau fakatupu e tangata, ʻo ʻai ki he meʻa ʻo e ʻātakai mo natula mo e ʻunivēsi. Ko e anga pē ʻeku tānaki atu pē ʻoku tau fai ʻa e foʻi meʻa ia ko ia he tui ʻo ʻikai toe fai ia ʻi he saienisi e foʻi talanoa ko ē. Kae fakafoki atu ē, ʻEva Filosika. Mahalo ko e taimi ke mahuʻinga ʻaupito ē, Pouvalu, ko e anga ia, naʻe tala lahi ai ʻa e fakakaukau ko eni. Pea mo e ʻēlia ko ē ʻo e lotu, pe ko e faith, pe ko e religion, ko e ʻuhinga ko e ʻi ai e ngaahi fehuʻi mahuʻinga pehē, Kae kapau tefito ʻoku ne uesia, pe ʻoku kaungatonu ʻenau moʻui. Ko e fehuʻi ko eni ʻoku ʻomai, fakaʻalu pea mo e tui ʻi he material thing, pea naʻa nau transfer. ʻOku ou tui ko e ngaahi taimi ko ē, ʻoku lau ʻa e filosofia, ʻoku naʻe ʻikai ke tau palele naʻa nau talanoa ki he meʻa fakametafisiko, ki he filosofia. Ka ko e kau saienisi, ko kinautolu naʻa nau take issue pea mo e anga e fakakaukau ko ē. Ka ʻi he taimi tatau naʻa tau talanoa ki ai, ʻoku ʻikai ko e meʻa pē ia ʻoku ʻi ai, ʻoku lahi fau e talanoa ia. ʻOku ʻi he meʻa ʻo e māmani, ʻoku ngaʻunu pē mo e saienisi, ngaʻunu mo kinautolu ia. Tau pehē pē ʻoku ngaʻunu ki he leap of faith. Ka ʻoku ou tui ko e talanoa ko eni ia, ʻi he ngaahi taimi ko ē ʻo ʻAlisitotolo ia, ʻi heʻenau ngāueʻaki ko ē ʻa e move. Naʻa nau ngāueʻaki ʻa e lōsika, ʻikai ke maʻu hano fakamatala ia ko ē ki he tui ko eni ʻi he context ko ē ʻetau ngāue ko ē Kalisitiane mo e lotu. Ka ko kinautolu naʻa nau design ʻa e ngaahi argument, pea mo e ngaahi fakakaukau, ʻoku ngaʻunu atu pē ia ʻo ʻoatu ki he supernatural, ko e metafisiki, pea mo e palopalema taha pē ia ngaahi ʻēlia ʻo e filosofia. Ka ki hoʻo fehuʻi, ʻoku ou tui ʻi heʻene aʻu mai ko ē ki he taimi ni ʻoku ʻi ai e fakakaukau pehē, ko e faith, ʻe ngaʻunu mai ki he fakasino, fakakaukau fakamatelie ko ē ʻalu ʻO haʻu leva ia ʻe ʻEva Filosika kātaki, ko e foʻi talanoa mālie ena naʻa ke hanga ʻo ʻomai ē, pea ʻoku moʻoni. Naʻe makatuʻunga ʻenau talanoa ʻi he ʻuhinga fakalōsika. ʻEnau hanga fakamāuʻi. Ka ʻoku ke hanga ʻi hoʻo foʻi fakamatala meʻa mahuʻinga. Lava ke fehangahangai ʻa e fakamoʻoni fakasaienisi ʻi he fakaʻuhinga fakalōsika, malava ke verify e ʻuhinga fakalōsika ia hangē talanoa ke fai. Ka ko hono ʻomi ko ē ke fakamoʻoni fakasaienisi ʻi he ʻoku ʻi ai leva ʻa e foʻi fakafehuʻia, hangē leva ia ha foʻi tui, ē? Ka te u fakafoki atu ʻe ʻEva Filosika, ko e ʻuhinga ʻoku toe ʻa e ta miniti ʻe 6, ʻa fakaʻamu ko e ʻuhinga ke ʻosi ʻeta polokalama fatongia ʻoku ke ʻi ai, ke fai haʻo tānaki mai mo ke fakamāʻopoʻopo pea ta tatau ai, mālō. ʻIo, ʻoku ou tui, mahalo ko e polokalama, ʻoku tala mai ʻeta, ʻoku ou tui pē ki he fakakaukau ko eni, ke tau sio pē ʻoku, ko e faith, ʻoku ʻikai ke, ʻe hanga ʻeku siʻi tui vaivai, ʻoku ʻikai ke meʻa ia ʻa e kau tui ʻOtua, pe kau tui lotu, pe ko e meʻa ʻa e kau filosofia. Ko e meʻa ia ʻa e tokotaha kotoa pē, ko e meʻa ia ʻoku nau tupu mai ʻo lalanga ke tau moʻui, ʻo aʻu pē ki he kau saienisi, ē? Ka ʻoku ou tui mahalo ko ha kiʻi foʻi fakakaukau pē eni ke fakatalanoa mo kiʻi pulu atu pē. Ke ʻuhinga ki he anga ko ē ʻoku sio ki he. Ko e taimi lahi ʻa e kau saienisi, fai hono fai ʻa e tokotaha ʻi māmani, ʻa e ngaahi fika kehekehe, kau fika ʻo māmani, kau saienisi fika, naʻa nau fika ia, ʻa e anga ʻea ʻo e māhina, pea mo e anga ʻo e fusi ʻa e māhina, mo e fusi ʻa e kalavite, mo e lahi ʻa e kalavite ko ia, mo e lahi e ngaahi opposed energy, mo e hā fua ʻi he ʻū ʻēlia ko ia. Fika ʻi māmani, ʻikai ke nau aʻu toko taha ki ai, nau meʻa pē maʻu, nau sio he ngaahi telescope, nau lava ʻo fakafuofua ki he ngaahi ʻū ʻo fai pē ni ka nau ni te mamaʻo. Pea ʻi heʻenau foʻi fika ko ia, nau lahi, nau. Pea ʻoku lahi ai e ngaahi ʻēlia ʻoku nau ngāueʻaki e faith, ko e ngaahi tui, ko e kalavite ko ē ʻoku pehē, ka te pehē ke aʻu ʻo ki he fakapapau, ngaahi anga pē ʻenau ngaahi observe, ʻenau fakakaukau, ʻenau fika. Fika tautolu ʻi māmani, ki he ngaahi feituʻu ʻoku ke aʻu ʻo ki māmani. Ka ko e faith, ʻa kinautolu, pea mo e faith ke nau ʻilo ko e ngaahi lao ʻa natula ko eni ʻoku constant, pe ʻikai ke constant. Naʻa tau sio pē he ngaahi totolo ʻa Einstein, hangē talanoa he ngaahi saienisi, ʻa taku pē ʻoku ʻikai ke ʻi ai. Ka ʻoku hangehangē ni, ne ʻosi hangē pē ʻo assume ko e ngaahi speed ʻo e speed of light, mo e consistent, constant. Ka ʻoku ʻi ai e taimi ni maʻu ʻi he kamata kau saienisi ʻo ʻikai ke ʻilo fakapapau. ʻA ia ko e meʻa ko e ke tau mātuku mo ia. Ko e faith ia ʻoku ʻikai ke tau pehē ko e constant ko e meʻa ia. ʻA e kau lotu, ko e kau kakai ʻoku nau tui spiritual, pe ko e supernatural, pe ko e metaphysical. Ka ko e ngaahi meʻa ia ʻoku tau ʻosi ʻomai pē ʻi māmani, tau ʻosi fakaʻamu, tau hangē pē ko eni ko e fetaulaki. Tau ʻomai ki he ʻaho ki vāofi ʻa kitautolu, tau fetaulaki mo ha kiʻi talavou, fetaulaki mo ha kiʻi finemui. Pea ʻosi ʻa e kaumeʻa ha taʻu ʻe taha pe taʻu ua pea na loto leva ke na mali. ʻOku tala he taha ni ʻoku ʻofa ʻi he fefine ko eni. Tala he tala he ʻofa ʻi he fefine ko eni, pea te na vā. Pea ʻoku ne falala te na, te ʻofa ʻa e na mali, te na mali, fiefia ʻa e fāmili. Ko e tau talanoa ko ē ki he ʻofa. ʻOku ʻikai ko ha meʻa saienisi ia, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia ʻoku sivi saienisi, empirically verifiable. Ko e ʻofa ia ʻoku meʻa ia ʻoku loto, ʻoku beyond ia ʻi he malava e tangata ia, tala mai, ʻo, ʻofa ia ko e ʻuhinga, ʻofa ia he mātuʻa. Ko e ngaahi talanoa ko ia, ko e hā e talanoa ko e emotion, ko e meʻa ia beyond saienisi. ʻOku ʻikai ke lava ia ke sivi saienisi, tala mai ia ko e ʻofa ia hangē ko e faith, ke tau fakaʻosi pē ko e meʻa ia, ʻoku tui pē ʻa e fakanaunau ʻa kitautolu, ʻoku ʻikai ko e meʻa ke he contact ko ia, ko e meʻa ia ʻa e kau lotu. Pea mahalo ko e meʻa pē ke fakaʻosi ʻa e pau ʻi he talanoa, ko e faith mo e reason, fakatautau, mo e lotu, na fenāpasi pē ʻa e mafai malumalu, fālaʻi kotoa pē, tau ʻilo pē he folofola, ʻe tā, na talanga. Ka ʻoku ou tui mahalo ko e hoko atu ke tau toe puna ki he talanoa ki he ngaahi ʻēlia ko ē ʻoku toe kiʻi lolotonga ka ʻomai tali atu e ngaahi fehuʻi ʻe ua mo tolu, toe kiʻi fakatalanoa ki ai. Ka ʻoku ou tui mahalo ko e ngataʻanga ko ia ʻo vave ki meʻa naʻe fai teuteu ke fai fakatalanoa ki he ʻaho ni. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito Vafilosika, fakafiefia ʻaupito pea ʻoku ou tui ko e tātālanga ko eni ʻoku ta fai, ʻoku ne hanga pē ʻo fakamanatu mai e ngaahi fakakaukau mahuʻinga ki he moʻui, pea mo e ako, mo e lotu, mo e tau fekaukauʻaki, pea mo hono fihi taʻengata. Ka ʻoku ou ʻoatu e fakamālō māʻolunga ʻaupito ko e ngaahi tali lelei ʻoku ke fai ʻi he vivili mo e fifili atu ʻoku ou fai, ko e ʻuhinga ko e kaveinga mahuʻinga ko eni, pea ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe, pea mo e fāmili, pehē ki he fakaʻosiʻosi ʻo mou fai fatongia he tau ʻakapulu ʻi Haʻamoa, ke mou foki lelei atu ki Tonga pea toki hoko atu ʻa e tau polokalama, ʻi he uike kahaʻu pe ko e uike ki tuʻa, ʻe toki fakahoko atu. Hoi mo ta, fakamālō, fakataha pē pea mo Joe Fifita, Vafilosika, ki he mou meʻa mai, pea mo kimoutolu te mou meʻa mai, pea kapau ʻoku ʻatā, ka ko e kaveinga mahuʻinga eni ʻi he talanoa ʻa e malaʻe ako mo e saienisi ki he ui, pea mo e saienisi, pe ko e lotu, pea mo e filosofi, pe ko e ako. Ka ʻoku ma ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, ʻofa atu Joe, ka tau tatau ai. Mālō. Mālō ʻaupito.